Baengh orn zuangx cien mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei zorqv jienv ziangh hoc daaih douc diuh gouv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx. Lauh deix duqv daaih gorngv gouv douc gouv bun mienh muoz doic mbuo muangx aqv. Pu'duov mienh muoz doic mbuo corc se jangx taux yie nyei fai mv jangx yaac mv bei. Tov mienh muoz doic mbuo mv dungx gaengh la'kuqv yie oc. Ih hnoi mv diuh gouv naaiv muangx ninh mbuo gorngv daaih daaih zinh ndaangc mbuo nyei ong-taaix gux-taaix mbuo nyei seix zeiv nyei gouv. Haiz gorngv norm laangz naaic mv ndongc haaix hlo yaac mv ndongc haaix faix, daaih maaih naaiv 20 lengh buonc nyei mienh hnangv nor yaac mv bei. Liuz 20 lengh buonc naaic mv baac daaih yiem ong-taaix ngaeqv mbuo bun njiec daaih hnangv. Haiz gorngv maaih i hmuangv mienh naaic yungz duqv buo dauh dorn caux i dauh sieqv. Ninh mbuo nyei buo dauh dorn ninh mbuo yaac tengx orn nzoih jaa. Ninh mbuo nyei i dauh sieqv ninh mbuo yaac bungx cuotv gaengh maaih nzoih jaa nzengc. Yiem ganh ninh dorn hlo mbuo fu'jueiv camv hlo deix aqv, ninh mbuo bun jaa cuotv mingh ganh gomv biauv daaih ganh zoux liangx zoux ndeic. Ganh zoux liangx zoux ndeic liuz, maaih ninh dorn-mbu'ndongx wuov dauh caux ninh dorn-laai caux ninh mbuo juangc biauv yiem. Haiz gorngv ninh dorn-laai naaic za'baengx camv gorx, haiz kungx gorngv doqc mienh hnangv. Juangc laangz mienh ganh nyei muoz-doic juangc biauv yietc daaih hnangv nor. Haaix nyungc haaix norm dorngx ninh buatc mv horpc ninh hnyouv, ninh oix gorngv ninh gorngv jienv mingh. Horpc hnyouv ninh yaac gorngv gau, mv horpc hnyouv yaac gorngv gau. Haiz gorngv gorngv gau naaic daaih juangc laangz mienh, mienh muoz-doic haaix dauh yaac youx dingc deix i hmuangv nyei dorn-laai aqv nor. Da'faanh jiex jauv buatc deix i hmuangv nyei dorn-laai jiex jauv huaav go nor, ninh mbuo sieqv duqv nor ninh mbuo daaih wingc aqv. Mv oix buangh zuqc deix i hmuangv nyei dorn-laai. Deix i hmuangv gorn dorn-laai naaic haaix zanc yaac gorngv mienh. Buatc mienh nyiex jienv jui mingh ndeic nzuonx nor gorngv, Uv, mbuo naaic nyiex gau jui aqv, ga'sie mbuo naaic jaang zungv gauh ndaauv mbuo naaic jui nor. Nzunc baav ninh buangh zuqc mienh mingh ndeic nyiex jienv dungh siaaux laaih nzuonx nor, ninh yaac gorngv, Uv, maaih naaic lueic gau daic aqv, jui ndongc naaic hlo, dapv diqv dien dungh siaaux hnangv naaic, mv horpc zuqc nyiex aqv nor, ninh yaac gorngv gau. Maaih deix buangh zuqc mienh muoz-doic nyiex jienv zaangh nzuonx, ninh yaac gorngv, Uv, meih naaic zoux haaix m'jangc dorn, liemh zaangh mv haih gaeqv mv haih piqv, nyiex deix ndiangx-nquaah hnangv, haaix nor haih zoux duqv m'jangc dorn nor. Haaix nyungc ninh yaac gorngv gorngv gau nor, juangc laangz mienh, mienh muoz-doic daaih nzorng gau ninh, daaih youx gau ninh mv fungc aqv. Deix i hmuangv loc hnangv naaic njaaux ninh dorn-laai, mbuox ninh dorn-laai mv dungx hnangv naaic zoux za'baengx camv haic, loc gorngv mienh, gorngv mienh naaic mv benx. Hnangv naaic gorngv mbuox ninh dorn, mv baac ninh dorn oix muangx wuov nzunc yaac muangx, mv muangx nzunc yaac mv muangx. Zoux gau naaic ninh nyei dorn-mbu'ndongx za'gengh youx gau, ninh nyei dorn-laai yaac mv fungc aqv nor, ninh mbuo ganh gomv biauv cuotv mingh ganh yiem nor, nzunc aqv, o, guangc jienv deix i hmuangv caux ninh dorn-laai yiem hov, deix i hmuangv yaac gox aqv. Deix i hmuangv loc gorngv mbuox ninh dorn-laai, loc njaaux ninh dorn-laai, mbuox ninh dorn-laai mv zuqc hnangv naaic zoux za'baengx camv haic, mv duqv hnangv naaic loc hemx mienh, mv duqv hnangv naaic gorngv mienh. Gorngv mienh, mienh mv oix meih, mienh se simv meih, mienh se wingc meih, mienh mv klo, mienh biaux mi'aqv, mienh mv oix caux meih doix-dekc zoux aqv. Tiv dangh meih la'guaih gorngv, gorngv jienv mingh dangh gorngv zuqc mienv ni, gorngv zuqc singx zaangc ni, ninh mbuo zorqv zuiz meih nor, wuov nzunc hnoi meih yaac hnamv mv nzuonx nor, dangh zaih maanz liuz aqv. Hnangv naaic gorngv mbuox ninh dorn-laai, ninh dorn-laai daaih mv klo, oix muangx wuov nzunc yaac muangx, mv muangx nzunc daaih mv muangx. Daaih hnangv nor zoux gau naaic dauh ong gox gox jiepc zaangv buangv jiex liuz, za'naaic nzuonx seix mi'aqv. Nzuonx seix mingh guangc jienv dangh gux hnangv. Dangh gux mv baac daaih haaix zanc yaac mbuox jienv ninh dorn-laai mv dungx zoux za'baengx camv, oix zuqc hnamv mienh hnamv muoz, loc gorngv mbuox jienv ninh dorn-laai. Yiem yiem gau nqa'haav dangh gux aengx gox, gox daaih aengx nzuonx seix mi'aqv. Zuqc naaic nzuonx aqv guangc jienv ninh dorn-laai ganh hnangv. Zoux gau deix i hmuangv nzuonx seix nzengc mi'aqv, nzuonx maiv haaix dauh gorngv dauh dorn nor, nzunc naaic liuz nor dauh dorn naaic caux haaix dauh yaac caux mv horpc aqv. Hnyouv cunv nyei caux haaix dauh yaac caux mv horpc, za'baengx yaac camv. Nzunc aqv caux ganh nyei muoz-doic yaac mv horpc, caux laangz zaangc mienh yaac mv horpc, caux dauh mv horpc oc. Nzunc naaic zinh ndaangc maaih jienv deix i hmuangv, mienh muoz-doic se mangc deix i hmuangv nyei hmien se mv gorngv nyauv. Liuz nzunc deix i hmuangv nzuonx seix mienh, nzunc mienh muoz-doic mv nyaangc deix i hmuangv nyei dorn oc. Nzunc naaic dorh bieqc mienh gox biauv mingh gorngv, baeng mienh muoz-doic daaih gorngv. Mienh muoz-doic daaih njaaux ninh se, Laai aac, meih aqv yiem lungh ndiev meih zuqc zoux longx deix, meih mv dungx hnangv naaic hemx mienh hemx muoz haic. Meih oix zuqc hnamv mienh muoz-doic, meih bangc yie bangc meih. Ih zanc meih lunx, meih haiz meih maaih qaqv, meih gorngv meih mv zuqc bangc mienh, mv zuqc jouh mienh, meih mv baac haih gox nyei, haih maaih baengc nyei. Dih hnoi gox daaih, dih hnoi maaih baengc daaih, mbuo zuqc longc mienh longc muoz tengx mbuo, bangc ninh mbuo, jouh ninh mbuo. Ninh mienh muoz-doic hnangv nor gorngv mbuox ninh nor, ninh gorngv mbuox ninh mienh muoz-doic se, Hnangv meih mbuo naaic aqv, yietc liuz yietc seix zuqc nyiemc suei buang jienv nqorngv diev. Hnangv gorngv mbuo njaaux yie, heuc yie hnamv mienh hnamv muoz daaih hnangv mbuo nor, yietc liuz yietc seix nyiemc suei caux mbuo buang jienv nqorngv diev naaic, yie mv longc mienh mv longc muoz gauh longx. Yie daic yaac maaih nyei fu'jueiv biopv, nyei auv daic yaac maaih yie biopv, maaih nyei fu'jueiv biopv, zuov taux nyei fu'jueiv daic yaac maaih yie biopv. Yie mv zuqc longc mienh mv zuqc longc muoz nor. Aa yaac, ninh mienh muoz-doic haiz ninh gorngv cuotv deix waac, ninh mienh muoz-doic gorngv, O laai aac, meih hnangv nor gorngv daaih naaic, meih mv mangc yie mbuo zoux meih nyei mienh muoz-doic. Mbuo zoux mienh zoux muoz, mbuo juangc laangz yiem naaic, mbuo caux haaix dauh mbuo zuqc caux duqv horpc mborqc. Meih hnangv nor gorngv naaic, mbuo hnangv naaiv juangc duqv laangz yiem naaic. Aa yuv, nzunc naaiv dauh ong-laaix naaic haiz cuotv ninh mienh muoz doic hnangv nor gorngv nor, ninh ziouc zorqv ga'qiex daaih. Ninh gorngv naaic ninh mienh muoz doic mbuo zunc ninh guangc mv nongc ninh yiem norm laangz aqv nor, ninh ziouc jiez sin daaih ziouc japc japc nyei nzuonx aqv. Nzuonx biauv mingh ninh ziouc mbuox ninh auv mbuox ninh fu'jueiv, mv yiem norm laangz aqv, se mienh muoz doic mv nongc ninh mbuo yiem, zunc ninh mbuo cuotv nor. Ninh ziouc mbuox ninh auv mbuox fu'jueiv heuc mbenc ga'naaiv daaih mingh wuov ngaanc loz laangz yiem, yiem wuov ngaanc loz ndeic-hlungv, mingh zoux biauv yiem ngaanc nor. Ninh nyei auv ninh fu'jueiv mbuo haaix dauh yaac mv oix gan ninh mingh, ninh mbuo daaih hiuv duqv gorngv ninh a'leiz naaic hnangv haaix nor nyei. Ninh daaih njunc mv njunc nyei mbuox ninh auv mbuox ninh fu'jueiv, hnangv gorngv mbuo mv mingh nor, yie yietc dauh yietc nzuqc dauh nzuqc hngaqv mbuo an jienv naaiv yie ganh mingh nor. Ninh mbuo fu'jueiv mv haih fungc zoux, ziouc mbenc ga'naaiv daaih ziouc caux jienv mingh oc. Nzunc naaiv daaih zorqv jai dapv nzoih longh nzengc, zunc nzoih ninh mbuo dungz la'haaix daaih ziouc mingh oc. Haiz gorngv yiem ninh mbuo norm laangz naaic, mingh taux ninh mbuo nyei ndeic naaic, maaih naaiv yietc aanx nyei dorngx nor mv bei. Ninh mbuo ganh ziouc nduqc nduqc buonc mienh hnangv, ziouc mingh yiem ngaanc oc. Nzunc naaiv ninh mbuo zoux duqv dungz njoh, zoux duqv jai-zeix daaih liuz, ninh se maaih fu'jueiv camv dauh nyei, maaih i dauh dorn caux buo dauh sieqv. Mingh yiem yiem gau camv hnyangx nor, ninh dorn mbuo ziouc gan zuqc sieqv, ziouc gorngv longc auv nor, ninh mbuo ziouc i hmuangv caux jienv ninh dorn ziouc mingh gorngv auv bun ninh dorn-hlo longc. Mingh taux mingh ninh mbuo daaih mbuox sieqv-diex sieqv-maac, ninh mbuo mv maaih mienh mv maaih muoz, ninh mbuo ganh nduqc buonc mienh hnangv. Ninh mbuo mv haih mbenc cing-jaa, mv haih zoux haaix nyungc, se naaic gaax sieqv-diex sieqv-maac oix longc leiz-ging mbu'ziex, diuh zinh mbu'ziex liuz, ong-gux nyaanh, domh mienh diex maac nyaanh naaiv mbu'ziex, heuc gorngv daaih ninh mbuo nziang yietc dangv bun hnangv, ninh mbuo mv haih mbenc cing-jaa bun deix nyanc nor. Aa yo, mv haih fungc zoux aqv. Ninh mbuo hnangv nor gorngv nor, sieqv-diex sieqv-maac mbuo yaac zoux hec nyei yaac mv zoux aqc. Sieqv-diex sieqv-maac mbuo yaac zoux hec nyei, daaih fu'jueiv nyei seix ninh mbuo yaac mv zoux nyauv nor, gorngv leiz-ging daaih ninh mbuo gorngv mbu'ziex mbu'ziex diuh nyaanh nor, ninh mbuo gengh dorh jienv nyaanh mingh saauv bun jienv liuz dorh jienv sieqv daaih, daaih hnangv nor hnangv, daaih mv zoux cing-jaa. Zuov taux mienh daaih gorngv ninh sieqv nor, ninh ziouc daaih hnangv naaic gorngv mbuox mienh, ninh daaih mv maaih mienh mv maaih muoz, ninh ganh nduqc laanh mienh hnangv. Ninh mv nyanc orv mv hopv diuv mv zoux cing-jaa nor. Mienh daaih gorngv ninh sieqv nor, mienh yaac mv haih nor zoux, ninh aeqv, zoux sieqv-diex sieqv-maac. Hnangv haaix gorngv ninh mbuo zuqc ei nor, ninh mbuo daaih zuqc zorqv nyaanh bun jienv wuov dauh liuz dorh jienv wuov dauh nyei sieqv mingh daaih hnangv nor. Liuz nzuonx aqv, i dauh sieqv hlo yietc bungx mi'aqv, nzuonx aqv, i dauh dorn yaac duqv auv taux daaih caux yiem jienv. Yiem gau camv hnyangx nor, ninh sieqv laai daaih hlo, hlo daaih ziouc maaih dorn daaih gan. Maaih dorn daaih gan nor, dorn ziouc gan gau camv hnyangx aqv. Liuz dauh dorn gorngv longc dauh sieqv zoux auv nor, dauh dorn naaiv nzuonx mingh caux ninh domh mienh diex maac caangh laangh, oix longc dauh sieqv zoux auv nor. Uv, dorn nyei domh mienh gorngv, Dorn aac, mbuo mv maaih zinh mv maaih nyaanh, mbuo mv haih gorngv duqv dauh mienh nyei sieqv daaih longc oc. Dauh mienh nyei sieqv naaic aqv, ninh mbuo mv nyanc orv mv hopv diuv, ninh mbuo mv zoux cing-jaa, ninh mbuo gengh gorngv zinh gorngv nyaanh hnangv, camv zoqc mbu'ziex mbuo zuqc yietc dangv nziang bun ninh mbuo. Mbuo naaiv jomc kouv ga'naanh nyei, mbuo mv maaih nyaanh mingh nziang yietc dangv bun ninh mbuo, mbuo mv haih mingh gorngv ninh mbuo sieqv, mbuo zuqc zuov hnyangx baav deix mbuo manc-manc lorz dorngx zuangx in, zuangx in mangc gaax hnyangx baav deix mbuo maaic duqv deix zinh nyaanh liuz mbuo daaih manc mingh gorngv nor. Dauh dorn nyei domh mienh diex maac hnangv nor gorngv mbuox dauh dorn liuz, dauh dorn yietc bieqc hnyouv nyei nor, dauh dorn naaic mingh nziaauc dauh sieqv liuz, dauh dorn naaic gorngv mbuox dauh sieqv, se ninh oix longc maaih hnyouv longc daaih zoux auv nyei, weic laaix ninh mbuo ganh jomc kouv ga'naanh daaih, mv gaengh maaih leiz-ging, mv gaengh haih daaih gorngv wuov dauh mbuox dauh hnyouv ndaauv deix zuov ninh mingh caux jienv ninh maa mbuo mingh zuangx in hnyangx baav duqv nyaanh daaih, daaih manc daaih gorngv dauh sieqv nor. Dauh dorn hnangv nor gorngv mbuox dauh sieqv nor, dauh sieqv yietc bieqc hnyouv nyei nor, dauh dorn nzuonx, nzuonx mingh dauh sieqv daaih wuov zoux hnyouv dingc nyei zuov dauh dorn. Wuov nzunc aqv, dauh dorn naaic nzuonx mingh nor, dauh dorn za'naaic caux jienv dauh dorn nyei domh mienh diex maac mbuo faaux mbaengx mingh zuangx in nor. Youc gouv nyei haiz gorngv mingh yietc hnoi hmuangx nyei dorngx cingx daaih haih taux nor, mingh naaic mbaengx zuangx in naaic. Mingh taux mingh liuz yaac mv maaih dorngx yiem nor, ninh mbuo aengx zuqc zaqv dorngx daaih gomv liuh, gomv duqv liuh daaih yiem jienv ninh mbuo zuqc zaqv dorngx daaih zuangx in. Zaqv ziangx daaih yaac zuqc maaih ndiangx, zuqc goix ndiangx nor, lauh nyei yaac mv duqv mingh nziaauc dauh sieqv. Zuqc yietc ndaamv hnyangx nyei dorngx aqv, yaac mv duqv mingh nziaauc dauh sieqv nor. Yaac mv maaih mienh jiex mingh jiex daaih, mv maaih mienh faaux njiec, yaac mv haih bun fienx mingh mbuox dauh sieqv, dauh sieqv yaac mv haih bun fienx mingh lorz dauh dorn. Dauh dorn yaac mv haiz deix dauh sieqv nyei fienx, dauh sieqv yaac mv haiz deix dauh dorn nyei fienx. Ninh mbuo jangx doic, ninh mbuo jangx yiem hnyouv hnangv. Dauh sieqv daaih hnangv naaic caux jienv ninh maa mbuo, caux jienv ninh nyaam mbuo daaih hnangv naaic zoux liangx zoux ndeic, uix jaiv uix dungz nor, dauh sieqv nzauh daaih. Haiz gorngv dauh sieqv naaic ndoqc daaih nduqc laanh mienh hnangv, jangx gorngv ninh gu'nguaaic mienh. A'loc njiec ndoqv faaux zorng njiec horngz mingh haaix ndau yietc zeiz nor, daaih jangx taux ninh gu'nguaaic mienh daaih ninh loc baaux nzung, gorngv nzung. Haiz gorngv zoux gau nqa'haav naaic dauh sieqv daaih mv longx. Mv longx daaih ninh mbuo yaac maiv lamh lorz haaix dauh daaih tengx zorc, ganh nduqc laanh mienh hnangv. Mienh muoz doic ninh mbuo yaac mbuov hmien nzengc mingh mv lorz doic aqv nzunc naaiv. Daaih hnangv naaic yiem, yiem gau naaic dauh sieqv zanc mv longx, mv longx gau za'naaic yietc hnoi hei deix, hnoi hei deix zoux gau za'naaic daic mi'aqv oc. Daic mingh liuz yaac mv maaih mienh daaih tengx ninh mbuo, ninh mbuo yaac mv mbuox mienh, ninh mbuo ganh nduqc buonc mienh hnangv. Liuz nor mienh yaac mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo nyei sieqv daic yaac mv maaih dauh daaih tengx nor, ninh mbuo daaih mv zoux mienv zoux hnyungv aqv. Dongh naaic haiz gorngv dorh mingh jiex wuov ngaanc bung ziqc ndoqv mingh wetv kueiv biopv jienv hnangv nor mv bei. Dorh ninh sieqv mingh biopv liuz, nqa'haav gorngv ninh sieqv naaic daaih mv haiz sekv nor, daaih loc haiz nyei, haiz ninh sieqv naaic nzuonx daaih uix jai uix dungz lo haiz, ndau canh daengx gorn naaic daaih loc haiz bikv borqv bikv borqv lo haiz, zouv lai-hnaangx nyanc giuv canh yienv haiz mbui nor. Hnangv naaic mbui mbui gau naaic, mv hiuv duqv haaix nor zoux nor, ninh mbuo gamh nziex daaih mv haih yiem ov nzunc naaic. Nor ninh mbuo caangh laangh daaih gorngv ninh mbuo biaux aqv nor. Ov, nzunc naaiv gorngv biaux nor, yaac gorngv dangh buatc zuqc ninh nyei sieqv nyei wuonh mbaeqv haiz hiuv daaih ninh sieqv wuonh mbaeqv daaih gan jienv ninh mbuo biaux, gan jienv ninh mbuo mingh. Nor ninh mbuo zuqc caangh laangh daaih hnangv ninh mbuo mingh liangx mingh ndeic nor, jiez sin nziouv nyei daaih zouv lai-hnaangx daaih dapv jienv jui. Lui-houx haaix deix siang haaix deix nzueic ninh mbuo haih dorh, ninh mbuo dorh jienv mingh aqv. Nzipv daaih dapv jienv jui, zinh nyaanh mbu'ziex dapv jienv jui, ninh nyei dorn ninh mbuangz mbuo daaih zorqv gu'nguaaz daaih paanx nyiex jienv liuz, zorqv nzuqc nanv jienv, zorqv bouv nanv jienv liuz, zorqv wuom hnengx jienv gorngv, Mingh ndeic ov, daux ov, lomh nzoih gan jienv mingh ov, mv zeiz tengx dangh mbuo zoux mv hingh ov nor, da'hnangv mingh ndeic nor. Za'naaic hnangv naaic mingh hnangv, ninh mbuo dungz njoh daaih dungz buangv nzengc, jai-zeix daaih jai buangv nzengc. Ninh mbuo nyei caeng dangx caeng yienv haaix nyungc ninh mbuo daaih mv dorh, dorh duqv norm baav mingh nongc hnangv. Liuz suangx lo haaix mungh dangx haaix nyungc daaih guangc nzoih nzengc, ninh mbuo daaih hnangv naaic mingh, daaih gengh hnangv mingh ndeic nor nor. Daaih hnangv naaic mingh liuz, mbuo duqv mingh haaix yaac mv hiuv haiz ninh mbuo gorngv. Haiz gorngv dauh sieqv naaic daaih mv hiuv, dauh sieqv naaic daaih hnangv ninh mv gaengh daic nor, ninh daaih hnangv naaic uix jai uix dungz, daaih hnangv naaic zouv lai zouv hnaangx nzaaux nzormc yienv qom qau nyei nor, daaih haiz hnangv nor, daaih haiz ninh mbuo gorngv aqv. Dauh sieqv gu'nguaaic mienh caux ninh nyei domh mienh diex maac mbuo faix jiex mbaengx mingh zuangx in, hnyangx naaic ninh ziouc zuangx in daaih ziouc maaic duqv deix nyaanh nyei nor, ninh mbuo ziouc hneiv nyei, ninh mbuo ziouc nzuonx, nzuonx taux ninh mbuo laangz daaih nor, dauh dorn naaic ziouc haiz jangx haic ninh gu'nguaaic mienh nor, ziouc mbuox ninh haaix nziaauc doic mbienx jienv ninh mingh. Mangc ninh gu'nguaaic mienh nor, ninh haaix nziaauc doic gorngv, Eix, mv haih caux meih mingh lorqc. Meih maaih gu'nguaaic mienh, yie mv maaih naaic. Dauh ong naaic maaih nduqc dauh sieqv hnangv, ninh siec hlo deix nongc nqox nzengc mi'aqv. Yie caux meih mingh naaic mv benx lorqc. Ninh mbuox ninh haaix nziaauc doic tov mbienx ninh mingh maah, ninh ganh nduqc dauh hnangv, jauv go nyei, ninh ndoqc nyei, lauh haic mv mingh aqv nor. Gorngv gau naaic ninh haaix nziaauc doic hnangv fungc zoux nor gan jienv ninh mingh. Mingh aqv, ninh mbuo ndoqc daaih gorngv jienv waac mingh, li lormv li lormv li lormv nyei biomv jienv ndiangx-normh mingh nor. Dauh sieqv jiex gu'nyuoz biauv oc, ziouc haiz maaih qiex nor ndiev maengx mbaiv, haiz li lormv li lormv deix gorngv jienv waac daaih, haiz biomv jienv ndiangx-normh daaih nor, ninh ziouc cuotv gaengh ndaangc mingh ziouc mangc. Mangc jiex ndiev buatc ninh gu'nguaaic mienh nor, ninh hneiv dingc aqv. Gaengh ka'ndau yaac lamh deix nziem-hmuangx aqv. Nor buatc ninh gu'nguaaic mienh taux daaih nor, ninh ziouc mbuox ninh gu'nguaaic mienh caux jienv ninh gu'nguaaic mienh nyei haaix nziaauc doic ziouc bieqc. Bieqc biauv daaih, dauh dorn ziouc naaic gaax dauh sieqv se, O, se ih nzunc taux daaih mv buatc meih maa meih die mbuo ni mingh haaix nzengc aqv? O, nyei maa nyei die mbuo nyei nyaam mbuo nyei gorx mbuo mingh wuov jaa-diex jaa-maac mbuo nyei aqv, ninh mbuo zoux mienv nor, ninh mbuo mingh nzengc aqv. Naaic gaax mingh lauh aqv, mv gaengh lauh lorqc, a'ndorm ninh mbuo mingh liuz hnangv, liuz ih hitv hmuangx naaiv mbuo taux niaa nor, o, hnangv nor nor, nyungc mbuo ganh nduqc dauh mv ndoqv nor. Dauh sieqv gorngv mbuox dauh dorn se mv ndoqc nor. Haiz gorngv muonz naaic, dauh sieqv ziouc mingh zorqv duqv norm jai daaih hliangv daaih zouv bun ninh nyei gu'nguaaic mienh caux ninh gu'nguaaic mienh haaix nziaauc doic nyanc, zouv lai-hnaangx daaih bun deix nyanc, nyanc beuv liuz ninh ziouc zorqv pang daaih dimc dimc jienv, zorqv muoz-dangx corng jienv bun ninh gu'nguaaic mienh nyei haaix nziaauc doic bueix nor. Liuz ninh naaiv bieqc biauv gen, muonz naaiv ziouc bueix, bueix gau naaiv ziouc haiz yietc zungx nor, ziouc jiez sin nor. Jiez sin daaih mingh bueix yiez nor, gaengh ka'ndau hlaax nyutc njang nyei nor, ziouc cuotv ga'nyiec gaengh ka'ndau bueix yiez. Cuotv ga'nyiec gaengh ka'ndau mingh fungc buatc nor, gaengh ndaangc haaix ndau buatc forqv miev siex gorx, gu'saav miev daaih damh damh nyei, mangc ndau mbiauh gorqv haaix ndau buatc gu'nyuoz mbiorngz buangv nzengc. Ninh dorh daaih hnamv, hnamv fungc zoux hnyouv hnangv nor ni, se a'hmuangx taux buatc biauv naaic njang nyei niaa, buatc mv maaih gu'nyuoz mbiorngz, buatc miev yaac mv siex, zoux hnyouv ih muonz jiez sin daaih ninh m'zing huaa fai buatc miev ndongc naaiv siex hnangv. Yaac mv gorqv jaang ninh buatc hnangv nor mv baac nor ninh gorngv nziex hemx hmuangx daaih ninh mangc mv zien mv bei nor. Nor ninh aengx bieqc mingh bueix. Dinh norm dauh sieqv ziouc jiez sin nziouv nyei daaih zouv lai-hnaangx. Aengx zouv lai-hnaangx daaih mbenc bun ninh caux ninh haaix nziaauc doic nyanc. Nyanc liuz nor ninh gorngv, naaic gaax ninh gu'nguaaic mienh se, Meih nyei maa mbuo, meih nyaam mbuo mingh ndongc haaix lauh daaih nzuonx? Ninh gorngv, Aav, mv hiuv lorqc, daaih mingh hnoi baav hnangv nzuonx naaiv saah. Nor ninh ziouc naaic gaax ninh gu'nguaaic mienh, Nyuoqc meih ganh nyei naaiv mv ndoqc? Ninh gorngv, Aav, mv ndoqc lorqc, daaih yiem guenx yaac ndoqc yaac hnangv haaix fungc zoux nor. Ninh hnangv naaic naaic liuz ninh gu'nguaaic mienh nor, ninh gu'nguaaic mienh hnangv nor dau liuz ninh nor, ninh gorngv mbuox ninh nyei haaix nziaauc doic se naaic gaax ninh haaix nziaauc doic aengx bueix muonz duqv nyei fai, se mbienx ninh nyei gu'nguaaic mienh, se ninh gu'nguaaic mienh nyei domh mienh mbuo mv gaengh nzuonx nor. Nor ninh nyei haaix nziaauc doic gorngv mbuox ninh, Jauv go nyei, mv daaih daaih taux daaih se bueix muonz se bueix maaih deix ndorm nziouv nyei mbuo daaih nzuonx nor. Muonz naaiv ninh mbuo i dauh ziouc gorngv aengx mbienx dauh sieqv bueix naaic nor. Dauh sieqv ziouc zouv lai-hnaangx daaih bun ninh mbuo nyanc. Nyanc liuz nor ninh mbuo aengx bueix ninh nyei haaix nziaauc doic daaih bueix naaic pangh ninh. Ninh caux jienv ninh gu'nguaaz mienh bieqc gen mingh bueix nor, nzuonx ninh wuov muonz bueix buatc hnangv nor liuz nor, ih muonz ninh bueix mv nangc haih njormh oc. Nzuonx naaiv loc dorh daaih hnamv aqv nor, ziouc zoux gau ziouc ndaamv muonz aqv. Ndaamv muonz aqv nor, ninh ziouc gorngv ninh jiez sin mingh buix yiez nor, aengx mangc nongx deix mangc gaax nor, ninh jiez sin mingh buix yiez nor. Daaih hnangv naaic buatc biauv-hlen biauv-nqaang ndongc wuov nyei siex hnangv, hnangv jaax mv maaih mienh yiem duqv hlaax baav nyiec nor. Gu'nyuoz mbiorngz daaih buangv nzengc, haaix ndau yaac buangv nzengc, daaih gaengh ndaangc daaih hlopv gau daaih zunh zunh nyei. Nor ninh ziouc maiv doic oc. Nzunc naaiv ninh hnamv daaih mv zeiz aqv nor. Ninh ziouc bieqc gu'nyuoz biauv daaih, ninh ziouc heuc ninh nyei haaix nziaauc doic oc, ziouc mbuox ninh haaix nziaauc doic, jiez sin, ninh naaic gaax zoux haaix nyungc. Ninh gorngv, ov, ninh bungx yiez, se heuc wuov dauh mbienx ninh bungx yiez nor, ninh ziouc heuc ninh gu'nguaaic mienh haiz. Ninh haaix nziaauc doic jiez sin daaih, ninh ziouc cuotv gaengh ga'ndau, cuotv gaengh ga'ndau ziouc sapv sapv mbuox ninh haaix nziaauc doic, meih mangc ga'naaiv biauv ga'hlen naaiv zoux haaix nyungc ga'naaiv miev ndongc naaiv siex, gu'nyuoz mbiorngz buangv nzengc, hnangv jaax mv maaih mienh yiem naaiv duqv ziex hlaax nyieqc nor. Mangc gaax nyei m'zing huaa fai meih buatc hnangv naaic nyei fai hnangv. Hnangv nor gorngv mbuox ninh haaix nziaauc doic. Ninh haaix nziaauc doic ziouc nuiv nuiv m'zing nongx m'zing daaih mangc nor, yuv gengh buatc hnangv ninh gorngv nor niaa, miev siex gau, gu'nyuoz mbiorngz buangv nzengc, hnangv jaax gaengh ndaangc mv maaih mienh puotv jiex, mv maaih mienh yiem duqv ziex hlaax nyieqc nor. Nzuonx ninh mbuo ziouc gamh nziex oc. Nzunc naaiv gamh nziex dangh haih haaix nor zoux aqv. Nzuonx aqv, ninh mbuo ziouc biaux jienv nzuonx nor oc. Ninh mbuo za'naaic biaux jienv nzuonx, m'dauh dorn caux jienv dauh dorn nyei haaix nziaauc doic za'naaic nzuonx, nzuonx mingh daaih sekv nzieqc nyei daaih mv daaih lorz aqv. Liuz hnangv haaix nor yaac mv hiuv. Yiem gau duqv ziex hnyangx jiex daaih aqv nor, mingh cingx-jaa yinh buangh zuqc deix i hmuangv nyei dorn-hlo mbuangh-hlo. Cingx daaih naaic gaax deix i hmuangv nyei dorn-hlo mbuangh-hlo, mbuo mingh yiem gau, mbuo yietc buonc mienh hnangv mingh yiem gau sekv sekv nyei, mbuo biaux jiex haaix nyei fai daaih yie wuov nor. Deix i hmuangv nyei mbuangh-hlo gorngv, yuv, ninh mbuo biaux lauh haic niaa, mingh yiem duqv mbu'ziex ziex hnyangx hnangv. Ninh nyei muoc-faam wuov dauh daic mingh liuz, daaih mv nzieqc yietc dangh, daaih haaix zanc hnangv naaic uix jai uix dungz, nzaaux yienv nzaaux nzormc, zouv lai-hnaangx pungx plorng nyei, ninh mbuo maiv doic, mv dangh haih yiem. Ninh mbuo biaux jiex ninh maa mbuo laangz mingh caux ninh maa mbuo yiem wuov norm laangz nor. Haiz deix i hmuangv nyei mbuangh-hlo hnangv naaic gorngv liuz, ninh norm laangz nyei mienh cingx daaih hiuv gorngv deix i hmuangv naaic mingh gau hnangv nor, mv maaih mienh mv maaih muoz tengx ninh mbuo daaih. Fu'jueiv daic yaac mv maaih mienh tengx ninh mbuo zoux mienv zoux sin daaih, fu'jueiv yaac noic mv duqv mbueix. Mv maaih mienh tengx fungx ninh mbuo fu'jueiv daaih, mv maaih mienh zoux sin daaih, fu'jueiv daic, fu'jueiv zungv haih mingh daaih laaic duqv gorngv ninh caux maaih sin-seix yiem jienv nor, daaih wuonh mbaeqv daaih nzuonx deix naaic biauv, zoux gau ninh mbuo zungv maiv doic daaih, za'naaic bingx jienv biaux mingh yiem ninh mbuangh-hlo mbuo norm laangz. Haiz ninh mbuo gorngv daaih hnangv nor hnangv, yaac mv haiz ninh mbuo gorngv taux mv deix i hmuangv naaiv gox daaih mbu'duov ninh mbuo maaih zei maaih naanc nyei fai, maaih hnyouv kuonx hnyouv nyei fai, hnangv haaix nor yiem haaix nor nyanc, yaac mv haiz ninh mbuo gorngv. Se daaih douc nzengc jiex mbuo naaiv oc. Mienh muoz aac, laengz zingh yietc zungv mienh muoz doic mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc guangc jienv gong bieqc daaih caux jienv muangx gouv. Dinh hnoi yiem daaih zorqv jienv ziangh hoc daaih faanv diuh baav bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv muangx oc. Laengz zingh taux domh mienh muoz doic mbuo zorqv jienv ziangh hoc bun jienv gouv daaih bie tengx faan fungx faaux wuov. Liuz hnangv gorngv mienh muoz doic mbuo bun gouv daaih mv gaengh haiz yie faan taux mienh muoz doic mbuo nyei gouv nor, tov mienh muoz doic mbuo zoux hnyouv ndaauv daaih bie oc. Yie faan mv gaengh taux. Se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz. Dinh hnoi mbuo daaih maanc aengx gorngv waac faang buangh oc.